Jidai kemeronge tona kiando mwacho mwatakiri chinsani kumine vile chabono mambia. Jidai kemeronge tona kianda chinsani kumine vile chabono mambia. Karibu ndani kama kawaida mwacho mwatakiri nsemo ya mangana yebiro na nsemo ya mangana yense. Jitari kichale ro jitari kemeronge vile na nyomo tinyo gatano gatatu mwako 2023. Jeba kondoko muge buoge the anbuga bo twin boy. Basi mwacho mwatakiri kama kawaida ngontake tenko manyie. Chitari kibune chalero omutinyo muno lero mwaka getega segetiga gendongero rokia beta segete eithe kiego sekebe. Either iwe karanste mwa nyomba gusenigora iro gendereta korosiro ngori senaro roro chinga kibune chita getote gogotonko manye mwanjo mategeri gonta getengo manye nga chitari kibune chalero umutinyi muno yorero ebono omwaka 1853 mwanjo mategeri enere ntunde tangane kigima omota dareta korose chips korwa sevias chitari kibune chalero ebono chitari 24 umutinyi gatano na gatatu omwaka 1853 enigo yabete nganero entunde ntangane kigima chips ye biasi ya nyarete koroisiwa bane baroro bararo chips ya banyambwari bane bararo chips ye biogo lakini chitari kibune chalero mutinyi muno yorero omwaka 1853 chips ye biasi ya kadara koroisiwa no musacha kurukwanga George Cram kurwa sehemu ya Moons Lake House iga Saratoga Springs, New York City, America. Nko majito majadero iga sebali banjite chips na sota takete mumanyenga chips ya rostiwe for the first time chitari kibune chalero mutinyi muno yorero mwaka 1853 asige songo bagotemanga first potato chips prepared by chef George Cram at Moons Lake House near Saratoga Springs, New York City, America. Omwacho matagereri chitari kibune chalero umutinyi muno yorero omwaka 1911 chitari kibune chalero umutinyi muno yorero omwaka 1911 omusajo kurukwa Manuel Dariaga igandare tego chorwanganere president umutangani wensi ya Portugal. Chitari kibune chalero umutinyi muno yorero omwaka 1911 Manuel Dariaga agakiruchikura n'abantu bese mu ya Portugal agachorwanganere president umutangani wensi ya Portugal. Kwa nyama jeta ni majete mwanjo mategere chinga kikonjoro tuibuirwe umwaka 1966 chitari kibune chalero mutinyi muno yorero tete ngore sengo tebinga ensi ya Russia iga nyarete ko launch for the first time mwanjo mategere allocate kurko Luna 11 yini go yabwa terekerenga yoko genda gonjo kana no mutinyi igo tete ngore sengo tebinga aso mutinyi yo mwanjo mategere allocate ya Russia Luna 25 jajire to mutinyi goro yagwa tekereka yoko genda waka chibi cy'umutinyi goro na koreta chibi cyacinya umwaka wa 2023 tete ngora sengo tebinga ensi ya Russia igere the superpower gusenga the second superpower una bagoteba after America lakini kana kia magana giringa Russia nebwate umwacho mutekerele chichete chinjinge sana ebwate chet Luna number 1 Luna number 2 Luna number 3 mpaka kogendera mpaka Luna number 25 eyachite kujera umutinyi goro lakini chitari kimune chalero mutinyi muno jolero omwaka 1966 na liensi ya Russia nyareta cross ya Luna 11 na ndeke Luna 11 yaro sigu mwacho mutagereri igoja bwate kirenga yoko gendo mutinyi guru na koyonjo karana elina at least mwacho mutagereri inyar koleta machiwa maya ndogweteren ya kachibija ereta gochasa tokuru sema ya magana yebira senge ncho yebiro ndochenga bigandereta kumijoka sana tigatwe manyi bikore bikore kanenze ngima amangana yaro nayo kubuya bikone sasa kibura mate ayaro na yense yenderera kututali yense ngima muge bubuge tigatwe manyi bikore kanenze ngima amangana yaro nayo kubuya bikone sasa kibura mate ayaro na yense mwanjo mutagereri karibu sana semo ya magana yense ndara kumanya magana ndara tari kuja kumanya bwimagirero ebono ndara kumanya semo ya magana nde asensemo ya magana yense bono turali manya boronge ebono igonta geteri tangana kimango tali goko mwanjo mutagereri subango sana tagitengo tali goka subango sana weka SMA ya Masimba mwanjo mutagereri tagitengo tali goka subango sana weka semo ya Masimba Masimba gotoka Kisii County ebono tari Nyamira Kisii County gegotoka Kenya asoro gongoro Africa ase planet kurukwa Earth
omwanju mutegiriri ikotoite korese ngotebinga ezene njege lakini nonye binadamu nabarabwo ekene kiamangana nabachege nari kwa advice abasacha nga batebinga omosacha okwanyorere barua isiko korobwo tokoirigika mono kogenda otaracha korora abanto nonye na ekemoni kiago gia komisiri tokoirigika mono kwagenda gose nkerichoka rigotora echae gose nkisumu ebono gose nyorobi kwagenda pi kwanya gocha gokwari nonye na abana musacha kuimuka kwagenda pi ekenda kiamang'ana ano mokungu kweba pi my friend sacha nyomo maega yae kogenda emeremo chisemo chia gochirogoro gakera okagochirogora abo ntubaite gose ngochirogoro Nairobi gose ngochiara gose ngochikerisi gose gochirogoro abo tugochirogoro abo akamanya gwakero chisimia ng'a mokaha otari muya enjera tumuruchi nkoreta akare makindi nyomba bore na makindi no mumanyete no mof bandu bari tumanyete bara abofu ase binyoro batumbabu ase mang'ana ngabo nayo mokao no mutimbabu nande no mofu ndoroche nkoreta akare makindi nyomba musaja agoteba aina mang'ana ino na basaja bande baroro tole njera giteiga muntu akwena ringa jitingo tometio ndendere mukane na munyomete ngamutigambu eresa borongi ng'akyute giti bono musacha maega ya mang'ana yuguchura asa matae igachete okoro obotuki akamatsikorora ng'a kenengera ase eng'encho riri matobori akang'akera agantebi ng'a omokungu nkoreta akare musacha nyomba naende omete akang'akera nere agantebi masaku nere akang'akera nere agantebi yori there is something like truth gagatiga nakora obotuki musacha ogochaka gokora obotuki ekende okonyora ng'a oboandegete mumasitiko bo agachaka esabari korwa ase agokora egasi botuko agachaka esabari korwa ase agokora egasi botuko ekere machasi bandi batagerete gotera gitega igoro enchera omosacha oyo abatigerete egoti koboko bwana ekere machasi band bono agacha keracha omwancho omotegereri ntete goteng'ani gasianyete omobego oywo nyomba asianyete omobego oywo nyomba kare na mokaye bagendererete rende kwegoki bare omotienyi igoro ani bare on the moon igotete nkorese ngotebi ng'a omwancho omotegereri omosubati oni gagotebekana gosoka korwa nyomba na ebesa nere gochia tokanyararia na besa neria terigotwara mang'ana mahaya sana sana onye yabe egetwaroro obotuko ekero bwakire okonyora egonchoka yaba muna enyomba yake baraiga omwancho omotegereri akabwata amache aria agasiarera omosacha oria lakini omosacha oria agaika korora bwango ng'a yaye omobegu nara gokeriogi omobegu oria ogotangera na okobwatwa omosacha buna togokwana iga nare nyagitari eyemo seseme eye ya abasongo buna togokwana iga agenderete korwanera obogima bwaye ase eng'encho ng'a iga anyarete korusiwa chinsemo chiaye chiansoni mpaka nao na chimbusoro chigasariwa ase nenchege sana ense nenchege sana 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 ense nenchege sana otera nkorigana taka ngobwatokire okoigara ekerema lakini ndoche ng'a gokare kong'ira chingaki yake kana aragotiga okoga ng'a timoita abamura ng'a mbaranyuma nakwo okobori kere maboko nakwo okobori I don't think tera nkoro Baitu bakimoita bamura ng'abangire konyoma Baitu bakimoita bamura ng'abangire konyoma Okoleta nyaboke Nyaboke nekiang'angi Okoleta nyaboke nekiang'angi Okoleta gesare igakora mabaibori otera nkoro nataka kobweka koigara ekerema agotera enchera anyorete omonto nyomba mwaye ndoche ng'a gokare kongera chingaki sana gokonyora anyway tari mang'ana lakini rende abasacha unachunga sana so bosemi bwane gochia ase abasacha bonsi pi onye kobwate mokao tiga amang'ana amange bono bosemi bwane
bosemi bwane kuchasa musaunde bwensipi ontegererete bono mambio taranyuma toboza koenda bomokungu koraro aende toboza koenda sinyumba y'omukungu in the name of obwanchani ete sikobure gendekio toboza kogenda bomokungu ebono obwate musacha natatwara musacha koraro naende toboza koenda ase nyumba y'omukungu in the name of obwanchani omwanju motegereri togotekana ase amang'ana ngamuna agia ase obwango sana igo ntagete ngotari ogotari gwoka mwanju motegereri ukasemeria Mumbai India tokogenda ase obwango sana ensemo ya amang'ana yensi ntagete ngotari ogotari gwoka oika ensemo ya Mumbai India ndara kumanya omwanju motegereri ekoria korikana tororo omosaha oyo omobwate emiaka 17 niga abwate endamwamu enene omosaha oyo na omosae omonyaroka obaire gakorora enchera tata omwabo abere kagochandika ase enyomo korokwa Sonali Gogre Sonali Gogre obwate emiaka 17 omwana omonyaroka obaire gakorora buna tata omwabo bagosugumana na mama omwabo matuka amange sana igoro y'enyomo omosacha ochi gocha botambe omanya konyora ng'a omokungu enchera yokanunete nyomba eganunete bosa igo kende getaraba mosacha agachi gotema gokora obotuki bwaye buya iga agachi gotema korigeri buya iga ekene kia amang'ana gasensinga omokungu oyo mokaye ng'a nere anyomete nakabwata amang'ana mpango wa juzi mpango wa kando eginte eki ekarete eri omwana nyomba omwancho motegereri emiaka emenge na amatuko amange bono omokungu oyo na omosacha oyo banyomaine babwate omwana oyo omonyaroka obwate emiaka 17 monyaroka oyo obaire gakonya gokana mama wabo ng'a mama riko nakonyorete kore na maticha ikori nare tata ngomo nare sana igoro ya maticha naye gaki tigana amang'ana maticha tigana amang'ana maticha onye na echibese tata nkware onye na okoragira tore nyomba gankora onye na etibi tata nagora onye na ebikoroto ebia nakogorera mochando bono nande gakire ndobwate eko kare korigi tata takabwate ngire kikarage omwancho omotegereri omwana oria akana koba gagokana ng'a tigana amang'ana obwate konakoa tata stress ipo siku na nitamwambia siku moja buna amang'ana ina yekene nare tobwaterane oranyore kwang'anyire rugabusa mwana yenya gokana inateba ng'a maticha twasomete nere bono maticha togokora nere ebiasara tore ekiombe na maticha bono maticha gosenga ki maticha gosengi maticha mwancho motegereri omwana oria gachete gocha rituko ria Jumapili gochi kogenda nyomba riria ekarasete okomanya konyora ng'ina noo aragendererete gochatia na maticha oyo bagochati chimessage chia obwanchani mwana oria takoreti kende akagenda ng'ora chokoni akareta omoyi bwa eching'eni agatongatonga ng'ina korwa omogongo marange sana mosubati oyo agakwabwabwo mosubati oyo mwancho motegereri ching'aki anyarete koba gagokwabwabwo bono nigo mosubati oyo gose omonyaroka oyo anyarete gwaka esimi gochia ase abanyanyimbo agateba ng'a abanto bachire baitire ng'ina abanto atamanyeti mwancho motegereri gotagete ngorese ngotebi ng'a omonyaroka oyo nachete akabwatwa nakera abwatire nanyare koeresa borongaro statement mosubati Sonara Jogre igachete akaeresa agateba ng'a ekende kia amang'ana naroitete ng'ina egento are komoboria nase eng'encho ng'a obeire kagochiesa ise sana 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 ase ensemo ya enyomo na abasacha bande egento omonyaroka oyo asinyete koremereria mang'ana yokoboya sana omwancho motegereri mang'ana yokoboya sana lakini ina amang'ana yense amang'ana ayaro nayo okoboyia tobweza koba mona ng'a ase eng'encho ng'a yense na amakong'u aenda yense na matimbago mwancho motegereri ase ensemo yende nakoereste igoro y'omogano bwa omosubati oyo maserieta Lea Njeri Gachanga Lea Njeri Gachanga gakoresa ng'agotebi ng'a omosubati oyo nigakorwa ensemo ya Kiambu igabwata abana amaentenji bakagochia America gochi South Africa abana benyarete sana korakini ekende kia amang'ana omosubati oyo bana baye bare agocha komorora bono egekone gikaba abamate kobagochi kogenda bumong'ina oyo Lea bakanyora ng'a Lea oyo niga akwete chimbori chiaye chikwete chingoko chiaye chikwete mpaka ebimori bikwete okorora ng'a igo oboitio bwose ng'ogoko oko gwakorekanete kara ase eng'encho ng'akonyora okogunda gwakorekanire okonene ase emebere ya ebinto ebi biakwete
bako mungino ore borende abanyanyi bo bakoimuka rende bakobukuri umubere oyo kurwa chisemo chiria chia Kiambu mwancho motegereri bakonyoira rende tika mocheri wache mbwacho tebeneke no tebeno bulimo gesa umubere bw'omusubati ore anjeri okairetwe ase enkendu yatika mwana taiyo nonye noyomo na moiri taiyo nonye noyomo onya koenda gosiomeri omubere oyo gose noro gose toiyo gaki musubati oyo igakwete andi gatogete gakwete mwana oyo orwete Nairobi gocha okonyora ngina nigakwete na ebinto ene ekitogo chiabo chikwete owakoroboti okoimoka okogenda mubere oria okurusi gogaria okoirutika omoro oitanya korora kara sachi akagenda gocha bana baye mbanya gocha bachukuru baye mbanya korora kana abandi bakare South Africa omubere oino ore agoteba ng'osarekire sana lakini abanyanyi bo bensemo ya Kiambu bagenderete koresa bagoteba ng'a eyamate necha yomong'ina oyo etagete korusia omong'ina oyo ase ensemo onye enkendu abanyanyi bo mbagwancha goika obotukiri tang'ani boraera boronge ng'a gekogera eyamate yomong'ina oyo nyagusira eombetie omobere bwa omong'ina oyo naende ngekogera baombereti bagatiga akamenya bweka batagete komosiomeri barore ng'a kiamenyete bande bachakire ng'a omong'ina oyo okorora arenge omorogi okorora arenge omobe banto bakwanga bagokwanga bonsi mwancho motegereri ase omwango sana mwancho motegereri gontagete ngotari gwoka tokorwa ensembe ya Kiambu Thika gontagete ngotari gwoka mwancho motegereri ase omwango sana goika ensemo ya Buganda tumerane na omusubati oyo omokoro kwa Margaret na Musisi mwancho motegereri omusubati oyo nigakorwa ensemo ya Buganda omusubati oyo iganyarete konyora abana babere abamura na abana bekero baike emiaka 13 oyomo oyonde emiaka 10 abana bari bagakwa ase echiro chia obotutukano abana bekero bakwa omwancho omotegereri bagatiga omong'ina oyo kabwate kiriria ndekerene ase eng'encho ng'a mong'ina oyo nigakore kabwate emiaka erenga gose ng'a niga abana baye bakore kabwate emiaka 42 emineti nga bono oikire menopause takonyara koibora mong'ina o Margaret na Musisi negati abanto babwate omokokopi ense engima ase eng'encho ng'a Miraculous nigacheta akebwaterania bono goikire emiaka 46 gese abana baye bagakwete norocha abwate emiaka 42 abana baye babere abamura bagakwa oyo mabwate emiaka 13 oyonde emiaka 10 nyora ng'a Margaret na Musisi yakorwa ensemo ya Buganda abana baye bakwete kabwate emiaka 42 ere musubati ore ndagateba ng'a apana neba abasayansi bagokana ng'a gochakera ntotema ng'a tekonyarekana goika totemake ngira negeti ndaratemake omwancho omotegereri ntete nkoresa ngotebi ng'a omwaka oyo toro 2023 Margaret niga abwate emiaka 46 aende niga anyarete kwebwaterania agachaka gotwera matense mwanche mbwache otebenekero otemene oborimo naye ogende okora obotuki bwagocha ontebie Margaret na Musisi iga anyorete abana batatu rimo ase oborito obomo musubati omwancho omotegereri niga anyorete abana batatu rimo chekenyorete omwancho omotegereri abamura babere omonyaroko oyomo mwanche mbwache otebenekero otemene oborimo musubati oyo niga anyorete abana kabwate emiaka 46 chisemo chiri chia Buganda yani ng'a kuna uwezekano ebono ase omongurware tokorwa ensembe ya omwancho omotegereri gontagete ngotari gwoka goika ensemo ya ekenyoro gekorwa ng'a Weru ime ya ense ya Zimbabwe ekenyoro gegotoka Zimbabwe gekorokwa Weru kona nkende getigwa ororo natebia abasubati ng'a omwana okonyora nkobwatiire ng'a oyo okoani ng'o iga ekeni kia omwana ngodetermine kere sana na embusoro togosibeka gatumani alafu andake omanya kogesa gose G49 gose kemogoroka embusoro ngomatere lakini aroche omusubati getakorera sana agoteba atagete omusani bwa Matera Dancehall KRG The Don anyare kumubwatokera embusoro egere anyore omwana enjere embusoro yera akine nakoebo ye nokoragira nere bikomanyete musubati oyo maseri etakare nikorwa ensemo ya Weru gari Zimbabwe bona togokwana omwancho omotegereri iga enyomo yaye yabunekire ase eng'encho ng'a iga anyorete omwana kimakosa
njira agotebire onye gotagete gontwara ntware nyome lakini nje mwana ere tokonga ase eng'encho ekini giokobwate ekene kiamang'ana enchera obwate omotu omonene enchera nkoroche bono otambete gochi igoro ane necessary igo torabasa konyora abana chipost chia estima naende bayenganyenge bakerese bachandeke busa igo nche narengerereti ng'a onyome onge baka abana aye onye gokonyoma toibwane enyome lakini embusuro yagero timaite ase okoira gochi ase eng'encho ng'a naye noroche enchera omwamete tomwameti ase enchera ngiya igo omwamete bobe sana buna oirie estima gose neoirie arare kwa bahati mbaya omosubati oyo akebwaterania agachaka gotwera matenzi agataka gochi korusia oborito omogaka oria akamokania bono mbagenda dagitari omosubati oyo akaibora iga iborito omwancho omotegereri the ugliest baby in the world mutararoro otabwati kini bono baka abande basota ase egitabu kia Guinness World Book of Records musubati oyo kera iborito omwana oyo omomwamuti obwate omotu omonene by the way iga imogete agatama korwa boya enyoma egasira kera atama korwa boya omwancho omotegereri igo ntaete nkoerese ngotebi ng'a omosacha oyo nabagenderete komobwata bwati korwa maega lakini agenderete gotiana kagotumboka ng'a tari koirana boye musubati oyo ase chintundu chinyinge sana otemire goita omwana oye lakini wapi iga abekire curfew arendire kera iga omwancho omotegereri na abanyanyimbo tabaisa goita omwana oyo mang'ana ya okoboya sana Radio Vunalo. Yes. Hello. Network Radio Vunalo. Radio Vunalo. Eh. Mangana yake baba. Enzenenchege kweli. Enzenenchege. Radio Vunalo. Hello. Ukakabiri wote mwana na ndio tunapanga mwana na shule ndio na ndio wafika ndio bakambira kizamenya pe Mojo motegerere mang'ana mayako gochera senchera yobo ekreno se